bila je mlada. Prelazi što mama neće plati, pa je prvi dečko stalno morao vodi u kjertak i napiće samo da shvati dok uđe tu da je prati. Sad dok nije naša dugo gisela na kava saki brm brm. A nije tajo dugo ni taki, tela je nešto bolje, ne manje makaki makaki. Tela je crne boje, ne bare sve automatike, da za večer u klubi jedna kad jedna kapi. Tela je mlada, dete tela da mu bude tata, da je bude momak i u isto vreme tata. Minu ne zanima odakle plata, zna poslovi su nešto tipa rata tata. Samo da, mnogo para kao da je kriminalna.